eyes when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used to own. Y abrimos las puertas de esta edición Muchas felicidades al Festival de San Sebastián. Muchas gracias desde mi corazón. Alex Angulo. Welcome to the closing ceremony of the San Sebastian International Film Festival. Muchísimas gracias. Eskerrik asko, gracias. Concha d'Oro, Peter Molans Netz. Hau da, Mikelen azken edizioa, zuzendari bezala. Ez adiorik. Eskerrik asko.